Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Hau ʻo Tonga pea mo hono fale. Tapu atu ki he houʻeiki e fonua, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Kole ke u taki fakatapu ki he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō pea mo haʻa fakaʻolunga Tonga. Tapu ki he sola pea mo e vūlangi kotoa pē ʻoku kei fakamoleki e taimi ke kau mo kitautolu he polokalama angamaheni ʻa e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he hāʻele ʻanga ua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e ako folofola mo e lēsoni faka-Sāpate ʻo e uike kotoa pē. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa ko ia. Ka tā moʻoku e faingamālie ʻo e houa ko eni ke u fakaaʻu atu e talitali lelei pea mo e talitali loto fiefia. Hono fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, Faifekau Sione Kakala Moala, kae ʻumaʻā Toketā Sunia Lotoa Fukofuka. ʻA hono talitali ʻa kimoutolu ki he platform ʻo e ongo pea mo e ʻata, ʻoku ʻiloa ko e Ope, ke tau kau fakataha ʻi heʻetau polokalama ako folofola ʻo e houa ni. Ko ʻeku lotu ia ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu ʻi he vahevahe te tau fai, tautefito kiate kinautolu ʻe fanongo, ke nofo ai e Laumālie mo e tataki ʻa e ʻEiki ʻi heʻetau moʻui fakaʻaho. Talitali lelei foki e tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā e Toketā, ʻi he fakafaingamālie ʻi hoʻomo taimi ka mo kau mai, ke tau kaungā kau hono vahevahe ʻo e lēsoni 12 kuo tau aʻusia he uike ko eni. Ko ʻeku lotu ia ke fai tāpuekina kimoua ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻi he tataki ʻe fakahoko ki he ako folofola ʻo e houa ni. Fakamolemole pē kimuʻa ke tau kamata, kole muʻa ki he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, Faifekau Sione Kakala Moala, taki muʻa muʻa kitautolu ʻaki haʻatau lotu. Mālō. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau punou kae hanga hake homau laumālie he houa ʻoku mau ʻi ai, ke hiki ʻa e feilaulau lotu fakafetaʻi pea mo e fakamālō atu ki he ʻAfiona. ʻA e faingamālie kuo ke ʻomi kiate kimautolu, ke mau ako ai ki hoʻo folofola. Mau laveʻi ʻoku mau ʻi he lotolotonga ʻo ha fuʻu fokoutua fakamāmani lahi. Pea ʻoku ʻi ai homau niʻihi kuo nau tō tau he hala fononga ʻo taimi. Kae mālō e maʻu koloa he houa ko eni. ʻA e tāpuaki e moʻui kuo mau maʻu. Mau kau fakataha pea mo e Faifekau kae ʻumaʻā Toketā Sunia Fukofuka, ke toe foaki atu ʻemau moʻui meʻangāueʻaki kimautolu. Fakatoukatea mai ʻa e tūtuuʻi pea mo e tānaki ki he kau fanongo. Hoko e folofola ko eni ko ha mataʻikoloa ia ke mau kumuni pea hoko atu ʻaki ʻemau fononga. Fakamolemoleʻi ā siʻemau tōnounou, ka ke tali e lotu mo e hū ʻoku mau fai ni. Pau ʻe pehē te mau fiemālie ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo mau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku ou fie puke pē faingamālie ko eni, fakamolemole pē ʻe Toketā kae ʻumaʻā e Faifekau, kau puke muʻa faingamālie ke fakafofongaʻi e polokalama ni haʻatau pōpoaki fiekaungāmamahi ki he Faifekau Sionetane Vunileva, kae ʻumaʻā hono fāmili, ʻi heʻetau fakafakafa kuo huki tonu ʻi he mole ʻa e tehina. Neongo kuo fai e lea māvae, ka ʻoku ʻikai puli, ko e hala fononga ia ʻetau fononga. Faifekau Sionetane Kātoa Vunileva, fakafofongaʻi atu e Faifekau Palesiteni mālōlō, Toketā Sunia, ʻa e pōpoaki fiekaungāmamahi ʻa e polokalama ako folofola fakauike ko eni pea mo ho fāmili. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻange pōpoaki fiekaungāmamahi kia Tupou Kātoa, ko e hoa ʻo e tangataʻeiki Faifekau mālōlō ʻo e Siasi Ngalutuku ʻi Palataisi. Ko ʻene tatau mai, pea fakafofongaʻi atu e polokalama, kae ʻumaʻā e kāingalotu, ʻa e fiekaungāmamahi mo koe mo ho fāmili, he tau fakafakafa kuo huki tonu ʻi homou loto fale. Kae kehe, ongo tangata, ko e fakakaukau mālie ia kuo kamata ʻaki ʻetau ako folofola, tautefito ki he fakamamafa ʻetau nofo he uike, ʻi he kuata ko eni, ʻi he mālōlō ʻia Kalaisi. Rest in Christ. Neongo ʻoku tau vakai pea tau fanongo ki he ngaahi faingataʻa mo e taʻemanonga ʻo e hala fononga ʻo e moʻui ko eni, ka ʻoku fokotuʻu ʻetau ʻamanaki ʻi heʻetau mālōlō ʻia Kalaisi tokotaha pē. Pea ʻoku lau ai ko e tāpuaki kiate au, pea ʻoku ou tui pē ko e tāpuaki kiate kitautolu, ʻa ʻetau maʻu e fakakaukau ko ia. Ko ʻetau aʻu mai foki eni ki he lēsoni 12. Pea ʻoku ou tui taʻetoe veiveiua, ko e ngaahi tānaki ʻo e uike kotoa pē he lēsoni, kuo tau hiki kitautolu mei he tuʻunga ki he tuʻunga ʻo e ikuna. Ko e uike ni, ʻoku fakamamafa e lēsoni e uike ni ʻi he the restless prophet. Pe ko e palōfita ʻikai mālōlō. Ko hono fakalea ʻe taha, taʻemanonga, taʻefiemālie. Kapau te tau nofo tau fakaloloto ki heʻetau ako. Ka ka nofo ki heʻetau fakakaukau, te tau fehuʻia eni. Hangē pē haʻatau pehē mai, faifekau ʻoku ʻikai ke mālōlō. ʻOku anga fēfē ia, taʻemanonga, taʻefiemālie. Ke aʻu ki he tuʻunga ko ia. Tau toki vakai ki ai. Ka ʻoatu muʻa e kiʻi faingamālie ko eni kia kimoua e faifekau mo e toketā. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha he ngaahi lēsoni, pe ko e lēsoni uike kuo ʻosi ʻoku mo mahuʻingaʻia ai ke fai ha kiʻi fakamamafa, mo kiʻi fakamanatu, nounou pē, ka tau toki hoko atu. ʻOatu e faingamālie ko eni, ke mo kātaki ʻo vahevahe mai. Tau kamata mei he faifekau, ka tau toki ʻalu ʻia Sunia. ʻOku ou kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu kuo ke kamata ʻaki e polokalama ni, Faifekau Pelikani ʻEsau, kae ʻatā ke u fai atu ha vahevahe. Ko hono moʻoni lahi faufaua ʻa e ngaahi koloa folofola ʻoku fai pea mei ai ʻa e ako. Ka ko e tahaʻi fakakaukau pē ʻoku ou fie fai mei ai ha vahevahe. ʻOku toʻo mai ia mei he taha ʻo e ngaahi veesi ʻo e uike kuo ʻosi, e tohi ko ia ʻa Hepelū vahe 4 veesi 11. ʻA e poleʻi kitautolu ke tau fai tōtōivi, ke tau hū atu ki he mālōlōʻanga ko ia, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻe tō ki ha anga faingataʻa ʻo hangē ko ia ko e ngaahi meʻa kuo hoko. ʻOku ou tui pē ʻoku lahi e ngaahi ʻuhinga fakatekinikale ia ki he veesi ni. Ka ko ʻetau sio fakauike ki he Sāpate, ʻoku ne fakamanatu mai meʻa lalahi ʻe ua. ʻUluaki, ko e ʻOtua e fakatupu, ua, ko e ʻOtua hotau fakatupu foʻou. Pea ʻoku ou tui pē ʻi he taimi ko ē naʻe fakatauʻatāina e fānau ʻa ʻIsileli, naʻa nau sio ki he mafi ʻo e ʻOtua e fakatupu ko eni, hono fakaʻatā ko ē kinautolu mei he nofo pōpula. Ka ʻi he taimi tatau pē naʻe teʻeki ai ke mahinoʻi pea ke nau tali ʻa e mafi liliu tangata ʻa e ʻOtua. He ko e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he lau ko ē fekau ʻe 10, naʻa nau kalanga te mau fai ki he meʻa kotoa pē ʻoku folofola ki ai ʻa Sihova. ʻOsi ange ko ia, naʻe ʻikai ke nau lava. Tokua he naʻa nau pehē, ʻe lava pē ʻe honau ivi. ʻOku ou tui pē ko e meʻa ia ʻoku ʻomai ʻe he Sāpate fakauike. Neongo ʻetau ngaahi tōnounou, ka ko e taimi ʻoku tau tali ai e ʻEiki ʻo e Sāpate, te ne fai hono fakaivia kitautolu, ke tau laka mei he ikuna ki he ikuna, sino e meʻa, ko ʻene fiemālie ʻe ʻatautolu ia. Mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau. Toketā? Fakamālō atu, Faifekau Pelikani, ʻEsau, e talitali lelei ʻo e Palesiteni Mālōlō, ka ʻoku maau he houa ko eni, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē muʻa he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono fai, kae ʻatā ke fai ha vahevahe ʻi he lēsoni he uike ni. ʻOku ʻi ai e konga mei he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi. Hepelū vahe 4 pea mo e veesi hono 7. Ko e foʻi lea ko e ʻaho ni. Ko e ʻaho ni, ʻo kapau te mou fanongo ki hono leʻo, ʻoua naʻa fakafefeka homou loto. Ko ʻetau talanoa eni ʻi he lēsoni ʻe 12, ʻa e mālōlō, mo e founga ke maʻu ai ʻa e mālōlō kiate koe pea mo au. Somewhere along the line, ʻoku totonu pē ke tau fakalea, ko e ʻaho ni. ʻO kapau te mou fanongo ki he ngaahi ako folofola, ʻoua naʻa fakafefeka homou loto. Kimoutolu ʻi he fungavaka kehe, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke ke haʻu ke tau fungavaka taha. fakalata kapau te tau fuakava fakataha, ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pehē. Ko e mālōlō maʻu ʻia Kalaisi. Ko e mālōlō maʻu ʻia Kalaisi. Ko e foʻi lea ko ē ko e ʻaho ni. ʻOku mālie ia e foʻi lea ko e ʻaho ni. Ko e kuonga ko ē taimi ʻoku kei vilo takai ʻi tuʻa, ka ko e foʻi lea fakailifia ke fanongo ki ai. He ʻoku haʻu e foʻi lea mo e foʻi fakakaukau, tulimui mai ai, te u mate ʻapongipongi, ko e ʻaho ni. ʻAho ni, ʻoku ou sio ki he foʻi lea ko e ʻaho ni, ʻoku haʻu ia mo e foʻi fakakaukau foʻou. ʻUluaki, I have today. I have today. ʻA ia kapau ko I have today, kau ia foʻi fakakaukau fakaʻofoʻofa, ʻoku tokolahi e niʻihi kuo tō tau he fonongaʻanga, ʻikai ke nau toe maʻu ʻenautolu e ʻaho ni. Ka ʻoku ou kei maʻu ʻe au ʻa e faingamālie ʻo e ʻaho ni. Ko e ua ʻo e fakakaukau, ko e ʻaho ni ko eni, is it just ʻaho 14 ʻo Sepitema kia au ʻi ʻAmelika ni, pe ko e ʻaho 14, 15 Sepitema kia moua ko ena ʻoku ʻi Nuʻusila? ʻIkai. Ko e ʻaneafi naʻe ʻaho ni pē ʻaneafi. Ko e ʻaho ʻuluaki ʻo e taʻu ni ʻoku kei ʻaho ni pē. Ko fē pē ʻaho ʻoku ke mānava ai, ka ʻoku ʻikai ke ke tali ʻa Sīsū Kalaisi ko ho moʻui, kei ʻaho ni pē. Ko e tolu leva ʻo e fakakaukau ko ē ki ai. Pea kapau leva ʻoku ou tali ʻa Sīsū ʻi he ʻaho ni, kuo ngalo kātoa ʻa e hisitōlia faiangahala ʻa e moʻui he kuo ʻufiʻufi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Pea ʻoku ou toki maʻu ai ʻa e nonga mo e fiemālie. Kapau ke fanongo ki he ngaahi ako folofola, ʻoua ʻe fakafefeka loto, ko e ʻaho ni ke tali ʻa Kalaisi. Mālō. Mālō ʻaupito e Faifekau, kae ʻumaʻā e Toketā e fakamanatu mālie ko ia ki he anga ʻetau fononga, pea ko ʻetau pole ia ko e kamata ʻaki ʻetau ako lēsoni. ʻAho ni, ʻe foaki atu ai mālōlō ʻe Kalaisi ke tau maʻu ai nonga pea mo e fiemālie. Mālie lahi. Ko e fokotuʻu fakakaukau ʻo e lēsoni e uike ni, ʻoku mālie ia he hanga ʻe he tokotaha faʻu lēsoni ʻo ne hanga fokotuʻu e fakakaukau ʻo ne fekauʻaki mo e talanoa te tau ako ki ai he uike ni, ʻi he palōfita ko eni ko Siona. ʻOku pehē ʻe taha ʻene ngaahi fakalea. ʻOku makehe foki pe ʻoku, ko e foʻi lea ʻoku ne ngāueʻaki ko e interesting, very interesting. ʻA e tohi e talanoa ʻo Siona, palōfita, ʻi he folofola, pea mo e fekau naʻe ʻoange maʻana. Te tau toki hanga ʻe tautolu ʻo vete e fakakaukau. Kae nofo ai e fakamamafa. ʻI ha palōfita, ʻikai mālōlō, ʻikai ke nonga, ʻikai ke fiemālie. Ka ne langaʻi muʻa kitautolu ʻi he fakakaukau, ʻoku ʻomai he veesi 4, veesi 11 vahe 4 ko e tohi ʻa Siona. ʻOku pehē ni hono lau. Pea ʻoku ʻikai totonu koā ʻa ʻeku fakamoʻui ʻa Ninive, ʻa e kolo lahi ko ia, ʻa ia ʻoku nofo ai ʻa e kakai tokolahi hake ʻi he toko 60,000, ʻoku ʻikai faʻa ʻilo honau nima toʻomataʻu mei honau nima toʻohema, pe ʻi ai ha fanga manu lahi ʻaupito. Ko e fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai ko e folofola tonu eni ʻa Sihova kia Siona, heʻene hanu, he fakahā ʻe Siona ʻene taʻemanonga, ʻene taʻefiemālie, tokua ki he tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe he ʻOtua ki Ninive. Langa ai e fakakaukau e ʻaho ni. Ka ʻoku ou loto ke fakafoki kitautolu ke tau kamata lelei mai mei he ʻaho ʻuluaki. ʻOku pehē ni hono kaveinga, hola, running away. Kātaki pē Faifekau, kiʻi fakamatala mai ange ki he hola ʻa Siona meia Sihova, pea mo e faʻahinga nonga naʻa ne maʻu mei ai. Mālō ʻaupito. Ko e talanoa ʻiloa foki e talanoa ni. ʻE hangē pē ko e fakatalanoa ʻoku ke fai, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ke tuku ʻetau tokanga ki ai. Mahino mai pea mei he veesi ʻuluaki mo e veesi 2 e vahe ʻuluaki, ko e fatongia ʻene palōfita, ko hono ʻomi e finangalo ʻo Sihova ke aʻu mai ki hono kakai. Pea ko e finangalo ko ē ʻo e ʻOtua ʻi he ongo veesi ko eni, Siona, kuo aʻu hake ki langi ʻa e faiangahala ʻa Ninive, ko e kolo lahi, pea ʻoku ʻi ai hono nunuʻa, ʻalu muʻa ʻo tala ʻeku fekau ki Ninive. Veesi hono 3, hola Siona ia. Pea ʻoku mahuʻinga e fakakaukau ko eni, he ko ʻeku fehuʻi, ko e hola koā ki fē? He ko e talaloto ko ē ʻa Tēvita ʻia Saame 139, Kau ka ʻalu hake ki loto langi ʻoku ʻi ai ʻa Sihova, kau hifo ki lalo fonua ʻoku ʻi ai ʻa Sihova, kau ʻai kapakau ke u ʻalu ʻo aʻu ki he ngaahi ngatangataʻanga ʻo māmani ʻoku ʻi ai ʻa Sihova. Ka tau sio ki he fakakaukau mo e fifili ko ē ʻa e loto ʻo Siona, tokua ko ʻene fakakaukau mo e taumuʻa ko ē ʻoku ne fili ke ʻalu ki ai, te ne maʻu ai e nonga mo e fiemālie ʻi he tālafili ʻa e anga ʻene fakakaukau. Naʻa ne hifo ki Sopa, pea ke sio ange ki heʻene founga. Naʻa ne fai pē ʻene founga ʻi heʻene totongi ʻene tikite, ke ʻave ia ki he feituʻu ko ē ʻoku ne fakakaukau te ne maʻu ai e fiemālie ko Tāsisi. ʻA ia ko Tāsisi ʻoku tuʻu fehangahangai ia, Ninive he hahake, Tāsisi he hihifo. Ko hono toe fakalea ʻe taha, ko e hola, ko e sītuʻa moʻoni meia Sihova. Pea ko ʻene fakakaukau ia ʻe aʻu ki ai. Naʻe ʻikai ke aʻu ki ai. Ko hono moʻoni ia, naʻe ʻikai ke aʻu ki ai. Sai, ʻoku ou tui te tau toki talanoa kitautolu. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mahino, ngalo ʻia Siona ʻa e lau ʻa Mātiu vahe 11 veesi 30. Ko ʻeku ʻioke pe ko e haʻamonga ʻoku molū, pea ko ʻeku kavenga ʻoku maʻamaʻa. Ko e fai mai ʻa Sihova mo ʻene ui mo e fie tokoni ke na vakavakaua. Heʻikai ke ne liʻaki ia. Pea ko e fakatātā mahino eni ʻa e ʻioke pe ko e haʻamonga. Meaʻi kotoa pē ko e faʻahinga papa ia kuo tā pea tele, pea ʻai ke molū ki he kaungā toho e palau mo e kavenga ʻe he ongo pulu ʻo e toho palau, hūfanga he fakatapu. Pea ko e pulu ʻe taha, ko e pulu ʻoku taukei, pulu ʻe taha ʻoku foʻou, ka ʻoku ongoʻi he tama foʻou maʻamaʻa, he ko e kavenga ko ia ʻoku maʻamaʻa. Tau mai ā ke ʻilo ʻe Siona, sai, te u fakaʻosi ʻaki. ʻOku mahino kia tautolu ia, ʻi he lau ko ia ʻa e tohi ko ia ʻa 2 Ngaahi Tuʻi vahe 14 veesi 25. Mahino mai kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko e fuofua ui eni kia Siona. He ʻoku tau sio ki he kuonga ko ē naʻe fakaaoao ai ko ē ʻa ʻAsīlia senituli 8. Talamai naʻe aʻu ki he ngaahi kolo ia ʻe 46 ʻa e fītaʻa ko ia ʻAsīlia ʻo nau kapa pea fana tavale, hūfanga he fakatapu, ʻo tāmateʻi kau sōtia. Pea ko e niʻihi ko ē naʻe moʻui naʻa nau ʻave. Pea fakafuofua ko Ninive, ko Ninive ko e kolomuʻa ia ʻo ʻAsīlia. Ko e kuonga eni ko ē naʻe ui ai ʻa Siona. Pea naʻe fekau ʻe he ʻOtua ke ʻalu, he ko e kauʻāfonua ʻo e kolo ʻe talaʻofa, fiemaʻu ke fakafoki mai. Pea ʻoku ʻasi leva ʻi he veesi 25, naʻe toe fakafoki ʻa e kauʻāfonua ko ia ʻi he folofola ʻa Sihova. ʻOsi mahino kia Siona ʻa e konga ko eni, kae hola Siona. Fifili ʻoku ne ʻilo e kakai ko ia, ne ʻilo e ʻOtua ko eni ʻoku ne fekauʻi mai ia. Pea ko e ngaahi tala fili ko ia, naʻe makatuʻunga ʻene hola, meʻapango naʻe iku ki he kete ʻo e ika. He ʻoku ʻi ai pē founga ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ne maʻu ʻa e nonga pea mo e fiemālie ke fakafoki ia ki he finangalo kuo ui kitautolu ki ai ʻe Sihova. Mahalo ko e kiʻi konga pē te u lave atu ai, mālō ʻaupito. Mālō lahi Faifekau, pea ʻikai ke u toe loto au ke u toe tānaki ki he fakakaukau. Ka ʻoku ou fie fakaongo atu pē eni ki he ope. He ʻikai maʻu ha nonga he sītuʻa mei he ui ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi. Mālō, mālō. ʻE, Toketā, fakatalanoa mai ange ki ha toe taha kehe ʻi he folofola, naʻe ʻikai ke ne fie fai ʻe ia e fekau ʻa e ʻOtua, pea mo hono ikuʻanga. ʻOku tokolahi pē. ʻa e kau palōfita he folofola, Selemaia, fakamaau ko ē ko Kitione, tokolahi pē. ʻOatu pē muʻa ke tau talanoa ʻia Mōsese, ʻEkisoto vahe 3 mo e 4, kāinga, mou toki lava atu ʻo lau atu ia. Ko e ui ko ē ko Mōsese mālie. Naʻe kamata ke ui ʻa e fakafōtunga mai ʻe Sihova ʻaki ha ʻakau ʻoku vela kaikai ʻosiʻosi. Pea ʻunuʻunu atu ʻa Mōsese ʻi heʻene fie ʻilo, pea fekau ʻe he ʻOtua, Mōsese, toʻo hoʻo sū, hoʻo topuvaʻe, ko e kelekele ʻoku ke tuʻu ai, ko e kelekele ʻoku māʻoniʻoni. It's holy ground. Pea kamata e tālanga ʻa e ʻOtua, ʻa Sihova pea mo Mōsese. Mōsese, ʻalu kia Felo ʻo tala ke fakatauʻatāinaʻi ʻeku kakai. Ko e motu pē fekau ʻa e ʻOtua, tali mai ʻe Mōsese, ko hai au? Toe pehē ange ʻOtua, ʻalu ʻo tala kia Felo ke tukuange ʻeku kakai. Pehē mai Mōsese, kātaki, ka u ʻalu ʻo tala ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻe pehē mai fānau ʻa ʻIsileli, ko hai koe? Ko hai e ʻOtua? Toe pehē atu e ʻOtua, tala kia nautolu, ko au, ko e ko au, ʻalu ʻo tala. ʻOsi pē ko ia, toe pehē atu ʻe Mōsese ia, ʻoku ʻikai, he ʻikai ke nau tui mai kiate au. Fekau ʻe he ʻOtua, ko e hā e meʻa ho nima? Ko e tokotoko. Fetakai, ʻai ho nima ko ho fatafata, li e tokotoko ki lalo, ʻe hoko e tokotoko ko e ngata, ʻai ho nima ko fatafata, ʻe kilia, tāpuaki mo kimoutolu. Ngaahi fakaʻilonga kātoa, ko e maau kātoa, ngaahi fakaʻilonga kātoa, pea pehē mai Mōsese, ʻe ʻOtua, ʻoku ʻikai ke maʻu ha leʻo afea. Pea pehē atu e ʻOtua kia Mōsese, ʻe hanga ʻe Sihova ʻo ʻai e lea ʻa Sihova ʻo faʻo ʻi ho ngutu, tāpuaki mo koe. ʻĒmeni. Ko e lea ʻa Sihova. Toe pehē mai Mōsese, ʻe ʻOtua, te ke toe lava naʻa maʻu ha taha, vahe 4 veesi 13 ē. Te ke toe lava naʻa maʻu ha taha kehe ke ʻalu. Pea ko e fakalea pē ko ē ʻa e veesi, pea tō ʻa e houhau ʻa Sihova kia Mōsese. ʻOku ʻi ai e manatu, kātaki pē ke u kiʻi ʻalu ki tuʻa mei he lēsoni ki he tangataʻeiki ko ʻOfapongi. Naʻe ʻi ai e taha ʻene ngaahi lea mahalo ko e 1998 eni he polokalama kau talavou. Pea ne tala fakatalanoa ki he tangataʻeiki, faifekau pē ʻo e fungavaka. Naʻe tohi kole mai pea mei Haʻapai ke foki mai muʻa ke ngāue ʻi Tongatapu he ko e hoa naʻe feitama. Ko e aʻu atu ko ē ʻa e ui ki he tangataʻeiki ko eni. Naʻe aʻu atu e ui, naʻe ʻikai ke ui ia ke haʻu ki Tongatapu. Kae aʻu atu e ui ia ke kole ia ke toe tahataha atu ki Tungua, I think, pe ko ʻOʻua, ʻoku ʻikai ke u maʻu lelei pe ko fē ʻa e feituʻu naʻe fekau ke toe ʻalu, naʻe toe kiʻi mamaʻo ange mei falemahaki pe ko ʻi Pangai. Pea ko e hū atu ʻa ʻOfapongi ʻo tangutu e tangataʻeiki, mo ne kiʻi fakaʻekeʻeke atu neongo ʻoku sio atu ki he fofonga e tangataʻeiki ʻoku ʻikai ke fiemālie. Pea fakamatala leva e tangataʻeiki, naʻe tohi kole ko e hoa ʻoku feitama, ko ia ʻoku suka, ʻoku ʻikai ke fuʻu moʻui lelei, mo e hā, mo e hā, fakamatala pehē e tangataʻeiki. Pea ko e ʻosi fakamatala pea pehē mai leva ʻa ʻOfapongi kia mautolu, kāinga, ko e ʻOtua tatau pē ʻi he motu, ko e ʻOtua tatau pē ʻi Pangai, ko e toe ʻOtua tatau pē ʻi Tongatapu. Kapau ko e tangata ngāue koe ʻa e ʻEiki, ko e ʻOtua ʻoku ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku ne ui koe ke ke ʻalu ʻo fai fatongia. ʻĒmeni. ʻOku faingofua foki ʻetau talanoa pehē, taumaiā ko tautolu ia naʻe ui. Ko e taimi lahi te faʻa sio ʻi he, ko e fē meʻa ʻoku lelei kia kita, ki he fāmili. ʻOku te fakakaukau leva ki ai. Ko e pehē atu ko e Siona ʻalu ki Ninive naʻe fakamatala lelei ki ai e faifekau, ko e feituʻu houtamaki eni. Ko e kiʻi kamata pē ke fakakaukau ʻa Siona ki ai, ʻoku ongoʻi ʻe Siona kau ka talanoa he folofola ʻa e ʻOtua, faifai pea tau faleʻi ai kāinga. Ka moʻoni pē meʻa naʻe fakamatala ki ai ʻa e tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō. Faʻa ngalo maʻu pē palōfita ʻoku na vakavakaua mo Sihova. Ko e aʻusia ʻo e kiʻi taimi ʻoku ou maʻu he feohi he ngoueʻanga ʻa e ʻEiki. Ko fē feituʻu ʻoku fiemaʻu ʻe Sihova ke te ʻi ai, neongo hono kona mo e faingataʻa, ka ʻoku melie pē ia he ʻoku ʻi ai ʻa Sihova. Ko e nonga mo e fiemālie ʻoku maʻu pē ia ai. Ko te toe fusi mai pē te poto fakaetangata ke fai ʻaki e fakafuofua ʻa e ui ʻa Sihova, te tō kita ki he faingataʻa lahi ʻaupito, ʻaupito. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito Toketā e tānaki fakakaukau. Pea ko e moʻoni ʻaupito, ʻaupito. Kuo tokateu ʻe he ʻOtua e nonga mo e fiemālie, mo e mālōlō, maʻa e talangofua. Fakafetaʻi ʻEiki, fakafetaʻi ʻEiki. ʻAho Mōnite, a 3-day rest. ʻAho eni ʻe tolu e mālōlō. Foʻi ʻaho ʻe tolu ke mālōlō. Ke tau sio pē ki he moʻui ʻa Siona. Kātaki pē faifekau, fakamatala mai ange ki he lotu ʻa Siona he loto kete ika. ʻUluaki pē fakakaukau ke tau fakatokangaʻi ka e ʻuhinga mālie ʻa e lotu ʻa Siona. ʻOku talamai foki ʻi he tohi ko ia ʻEkisotosi 15 veesi 17, te ke fakahū kinautolu ʻo tō ʻi he moʻunga ʻo ho tofiʻa, ʻa e potu kuo ke teuteu ko ho ʻafioʻanga. ʻEkisotosi 25 veesi 8, pea ke nau ngaohi moʻoku ha fale tapu ke u nofo ʻi honau lotolotonga. Sai, ngalingali ko e lotu ʻe fakangatangata pē ki he feituʻu ʻoku ʻafio ai ʻa Sihova, ʻa ia ko hono temipale pe ko hono ʻafioʻanga. Sai, ko e poini ko ē heni, tau sio kia Siona. Naʻe ʻikai ke tali ia ke toki aʻu ki falelotu ʻo toki lotu ai. Ka ʻoku hanga ʻe he faingataʻa ia ʻo ʻai ia ke lotu pē ia mei he feituʻu ʻoku ne ʻi ai, ʻo hangē ko e fakatalanoa kuo tau fai, ko Sihova ia ʻoku ʻi he potu kotoa pē ia. ʻA ia ko e fakakaukau ia ke tau hanga ʻo toʻo he houa ko eni. Naʻa ʻoku tau toki lotu pē ki falelotu. Lolotonga e uike ia, tau tali pē tautolu ke tau toki ʻalu tokua ko e ʻafioʻanga ia ʻo Sihova, ʻoua ʻaupito. He hanga ʻe he faingataʻa. Tau sio kia Pita. Hā e meʻa naʻe hoko kia Pita? Taimi naʻe ngoto fuʻu ai ʻi he fuʻu vai ko eni, naʻe ʻikai ke tali ia ke toki aʻu ki Saione ka toki kole moʻui kia Sihova. Fēfē ʻa Nehemaia, ʻene hū atu ki he tuʻi, ʻoku ne hanga ʻo ʻiloʻi ko e faingataʻa, ui koe kia Sihova ʻi ha potu pē. Sai, te u fakaʻosi ʻaki ʻa e ngaahi fakakaukau pea mei he lotu ko ia naʻe fai ko ē ʻe Siona mei he kete ko ē ʻa e ika. ʻUluaki, taimi ʻoku tau ʻi he faingataʻa ʻo ʻetau moʻui, ʻofa mai, ʻuluaki talanoa ki he ʻOtua. Taimi naʻe aʻu ai ʻa Siona ki he kete ʻo e ika, talamai naʻe toki foki mai ʻa hono ngaahi ongo, pea ne ʻilo e meʻa ke fai, pea tangi ki ai. Ko hono ua, talamai, ʻoku fanongo mai ʻa Sihova. Pea ʻoku ʻikai ngata pē ʻene fanongo mai, ka ʻoku ne mateuteu ke ne tali koe, pea mo e kole mo e tautapa kuo ke fai. Ko hono hoko ko e konga eni faifekau ʻoku mahuʻingaʻia, ko e toʻo pē eni mei he lotu ko ē ʻa Siona. Ē? He naʻe lave ʻa Siona ia ʻi he veesi hono 3, ki ha konga ko e kupuʻi folofola ia ʻoku ʻasi he tohi ʻa Saame 42 veesi 7. Sio ange ki he fekauʻaki ko ē ʻa e folofola, ke ne fai hono fakaivia kitautolu, ke tau ʻilo ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki. Pea ʻoku mahuʻinga ʻa ʻetau hanga ʻo ako ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ke lava ke ne fakaivia kitautolu mo fakatonua kitautolu. Ko e feituʻu ko ē ʻoku tau tangi mo ui ki ai kia Sihova, ko e feituʻu totonu, neongo ʻa e taulōfuʻu mai ʻa e faingataʻa. Pea ʻoku ou tui ko e konga mātuʻaki mahuʻinga ia, ʻuluaki, tā ko e lotu ʻoku fai he potu kotoa pē. Pea ʻoku hanga ʻe he faingataʻa ʻo ʻai ke malava ke tau ʻilo ko Sihova ʻoku ʻi he potu kotoa pē. Ko hono ua, ʻuluaki talanoa kia Sihova, tala ki ai hoʻo faingataʻa, vave kitautolu he ngaahi meʻa ʻoku hoko ki he fetukuaki mo e fetuhuaki ko hai ʻoku palopalema, kae tuku ʻa e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ke solova. Fanongo mai ʻa Sihova, pea ʻoku ne mateuteu ke ne hanga ʻo tali. ʻOfa mai, nofo ki hoʻo folofola. ʻOua ʻe fai ki he lau ʻa hai mo e lau ʻa hai, pea ʻoku mālohi e mītia fakasōsiale ʻi he ʻaho ni. ʻOku lahi ange ʻetau hehema ki ai. Pea ko e ʻīsiu he taimi ni, ko e huhu pe ko e taʻehuhu, ʻikai ke tau fai kitautolu, kole kia Sihova, ʻoku tau fai tautolu ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku tala mai ʻe he mītia fakasōsiale. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, e fakakaukau mahuʻinga. ʻOku ʻomai kiate au e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ke ke fuʻu mamaʻo, pe te u fuʻu mamaʻo, ke ne taʻeongoʻi. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke u ʻi he fuʻu loto fakapoʻuli lōlō, pe te ke ʻi ha fuʻu fakapoʻuli lōlō, ke ne taʻeʻafioʻi. Lotu koe. Tautefito ki he taimi pehē ni. Fakafetaʻi ʻEiki, fakafetaʻi ʻEiki. Toketā, kiʻi fakamatala mai ange ki he mahuʻinga ʻo e tulimui ʻa Sihova ʻi heʻene palōfita, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pē mei ai. ʻOku ou fakamālō ki he tānaki ʻa e Faifekau, pea mo e Palesiteni Mālōlō, ʻi he huluʻi mai e fakakaukau. Ko e taimi lahi, tau hanganoa he ngaahi meʻa ʻoku te fakafalala ki ai. Kae ngalo maʻu pē ia kiate Sihova. ʻA ia ʻoku totonu ke te fakafalala ki ai. Ka ko eni e fehuʻi ʻoku faingataʻa. Kau hanga pē ʻo kiʻi fakaʻatā lahi pē mahalo. Ko e faʻahinga kakai fēfē ʻoku ui ʻe he ʻEiki ke toʻo fatongia maʻana? Faʻahinga kakai fēfē? Ko e taimi ʻoku ou nofo ʻo sioʻi fakalelei e tohi ʻa Siona, ko e hā e ʻuhinga ʻoku fakakau ai e tohi ʻa Siona he folofola? Te u lava au ia ʻo talanoaʻi mahalo ngaahi tohi kotoa pē ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻene felāveʻi mo hono ʻaonga ki he hisitōlia fānau ʻa ʻIsileli. Ka ʻoku anga fēfē hū e tohi ʻa Siona? ʻIo, taha pē ke tala mai ʻoku ʻofa e ʻOtua ʻi ha taha pē, ʻoku ʻikai ko ʻIsileli pē ʻoku fai māmani. Ka ko e ua pē eni ia ʻo e talanoa, ʻoku mahuʻingaʻia ʻa Sihova ʻi heʻene tangata ngāue. Pea ko e taimi ʻoku ou nofo fakakaukau kia Siona, ʻoku ou sio kia Siona pea u sio, ʻikai ke u toe fakalaka atu ia au. Ka sio kiate au, ko e natula ʻoku tatau. ʻOku kau e kau tangata ngāue ʻa e ʻEiki kakai loto lalahi moʻoni, moʻoni, moʻoni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē, ka ʻoku ou tuku pē ke u talanoa pē, talanoa tauʻatāina. Ko e loto fesingataʻa ʻa e loto ʻa e tangata ngāue ʻa e ʻEiki. Talanoa Siona. Siona vahe ʻuluaki pea mo e veesi 4. Ko e taimi ʻoku mahino ʻe ʻalu ʻa Siona ki Tāsisi, heka he vaka. Ko e veesi fakalea pē ko e veesi. Ka naʻe tuku atu ʻe Sihova ʻa e fuʻu matangi. Ko Sihova naʻa ne tuku atu e fuʻu matangi. Ko fē ʻene palōfita, kei mohe ia ʻi lalo. ʻI he vaka, ʻi ʻana. Talotalo, ʻalu hake palōfita ki ʻolunga. Pea pehē atu, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tō ai e afā ko eni, pea ko e fuʻu tali pē palōfita ki he kau vaka, ko e ʻuhinga ko au ʻoku ou lotu ki he ʻOtua ʻoku ne ngaohi ʻa e langi mo e māmani. Pea kuo u hola mei he tuʻutuʻuni ʻa Sihova. Pea ko e fehuʻi ko ē ʻa e kau vaka kia Siona naʻe pehē, Siona, ko e hā ʻemau meʻa ʻe fai? Fakatokangaʻi ange eni. Naʻe totonu ke pehē atu ʻe Siona. Ko e fuʻu matangi ʻoku ʻosi mahino pē kia Siona ko e matangi meia Sihova. Ke pehē atu ʻe Siona, fakatafoki e vaka ʻo ʻave au ki Ninive. Kae nounou. Mou sio ki he loto fefeka e palōfita, pehē ange palōfita, tānaki tau, lī au ki tahi. Ko e natula eni e kau ngāue ʻa e ʻEiki. Tulou atu pē. ʻOku ʻikai ke toe fakataha ia, toe longoaʻa lahi taha ka ko e fakataha e poate ʻa e siasi. ʻA ia ʻene longoaʻa mo ʻene lōloa, tulou atu. He ko e kakai fēfē, kakai lotu, ko e kakai loto lalahi. Kakai loto ko ē ke fesifesi fufua ngaahi loto ko ē. Pea mou sio ki he vahe ʻuluaki veesi 17, ka naʻe teuteuʻi ʻe Sihova ʻa e fuʻu ika. Fuʻu ika pē maʻa Siona. Tuku atu e matangi, tānaki ʻa Siona, fekauʻi atu e fuʻu ika. Fakatokangaʻi e lau ʻa e veesi. Teuteu pea naʻe ʻaho mo pō ʻe tolu ʻa Siona ʻi he kete ʻo e ika. Ko e veesi ia. Vahe 2 veesi ʻuluaki ʻoku pehē hono faka-Tonga ko ia naʻe lotu ʻa Siona. Ko e vahe 2 veesi ʻuluaki ʻo e fakapālangi, then Jonah prayed. Now, ʻoku ʻikai ke u ʻilo moʻoni, te u toki fetaulaki mo Siona ʻi langi pea te u toki ʻeke ange ki ai. Ka at least kiate au he tuʻu ʻa e veesi, naʻe ʻosi e ʻaho ʻe tolu, mo e pō ʻe tolu, pea toki lotu ʻa Siona ʻi he loto he kete ʻo e ika. Mou fakauka ange ke fuʻu loto lahi pehē. Kapau naʻe ʻi he loto pē ki he ika pea loto ai pē, heʻikai ke ʻaho ʻe tolu mo pō tolu e fononga ʻa e fuʻu ika ki Ninive. Fuoloa e aʻu ʻa Siona ki Ninive. Kae talitali pē ʻa Siona. Ko e lau ko ē, ʻa e lotu ko ē vahe 2. Ko e toe pē mānava ʻi muʻa ihu. Tulou atu. Pea toki fai e lotu ʻa Siona. Pea ko e fakaʻosinga pē ko e ʻosi pē lotu ʻa Siona. Ko e lau ʻa e veesi, pea puʻaki ʻe he fuʻu ika ʻa Siona ki Ninive. Ko e faʻahinga kakai fēfē ʻoku toʻo fatongia he lotu? Fehuʻi leva taha ke toe tānaki ko ē, what does God have to do ke fakamoʻui ʻa e kakai ʻoku toʻo fatongia maʻana? Moʻoni ʻaupito ʻa e lave ʻa e faifekau ʻanenai. Ko e taimi ʻoku tau toki tō ai ʻi he faingataʻa, pea toki mahino kia tautolu ko e hala ko Sihova. ʻE ʻi ai pē ʻoku toe fakamatala ʻe taha ki ai ʻanenai ange. Ko tautolu ʻoku tōkaki he lotu, ʻi he taimi ʻoku tau fua fatongia ai ke moʻui ʻa e kakai kehe, ʻoua naʻa ngalo ʻo feinga mai mo Sihova ke te moʻui mo kita. ʻOku ʻikai ko kita ke moʻui kakai kehe, ka ko kita ke te moʻui mo kita. ʻOua naʻa ngalo ia ʻia tautolu ʻoku tau ngāue toʻo fatongia he lotu. Mālō. Mālō lahi ʻaupito Toketā. ʻA e fakakaukau mahuʻinga ko ia ke fai ʻaki hotau fakamanatua. ʻOku ne fokotuʻu ia foʻi fakakaukau ko eni ʻiate au. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke tautolu ko eni ʻoku tau feinga ke tau vāofi mo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e founga ʻa e ʻOtua ke fai ʻaki ʻene ui mai ke tau mahinoʻi ʻoku tuli mui mai. Fakaʻamu pē ko ʻene founga ko ia, ʻoku ʻikai ko ha fuʻu matangi, ʻoku ʻikai ko ha kete ha ika, ʻoku ʻikai ko ha kiʻi fuʻu ʻakau ke u fakamalumalu ai. Hangē ko ʻetau lave ko ē ʻanenai ko ē he kamata. He ʻaho ni. ʻA e ʻaho ni. Naʻa faifai kuo ʻomai e matangi mo e ika. Kae kehe, toki hoko atu ʻetau talanoa ki he fakakaukau mahuʻinga ko ia pea mo hono fakaʻofoʻofa. Ka ʻoku mahino ʻoku tuli mui mai pē ʻOtua ʻiate kitautolu he taimi kotoa pē, regardless ʻa ʻetau fai tuʻutuʻuni ki heʻetau talangofua kiate ia. ʻA hoko, mission accomplished, kuo ikuna pe lava ʻa e meʻa naʻe ui ki ai e palōfita. Faifekau, talanoa mai ange ki he pōpoaki ʻa Siona, pea mo ʻene alasi ʻa e loto ʻo e tuʻi mo e kakai. Ko e ngāue ia ʻa e ʻOtua heʻikai foki taʻe hano fua. Ko e taha ia e meʻa ʻoku ou pōlepole ai ʻi heʻeku ako ko eni ʻa e tohi ʻa Siona. Tau hanga foki ʻo fakatokangaʻi, ko e hiki eni ʻa e talanoa e kosipeli pea mei he loto fale ʻo e kakai fili. Kuo hū atu eni ki tuʻa ke lave monū ai ʻa e Senitaile, ʻa ʻAsilia, ʻa Ninive. Pea ko e Senitaile ko ia ʻoku ou kau ai au. Pea ʻoku ou tui ko e talanoa fungani ia. ʻIkai ke u ʻilo au pe ʻe fēfē kapau naʻe ʻalu ʻa Siona, pea tuku ai pē ʻe he ʻOtua ke mate ai hono lī ki ʻōseni. Kae vilitaki ʻa e ʻOtua, he ko e taumuʻa ke aʻu tonu e talanoa ʻo e fakamoʻui ki he Senitaile. Pea ʻoku tala mai leva ʻi he tohi ko ia ʻa Siona vahe 3. Te u toʻo kongokonga lalahi veesi 1 ki he veesi 4, pea naʻe hoko ʻa e folofola ʻa Sihova kia Siona, ko hono tuʻo ua. Tā ko e ʻOtua ko eni, ko e ʻOtua ʻo e toe ʻomi ha faingamālie ke ua ʻaki. Hoko mai ia kia Siona, ke tuʻu ʻo ʻalu. Fāmili, ko e kaveinga ia fakakonifelenisi ʻa e Siasi Fakamāmani Lahi, ke tau tali te u ʻalu mo au. Pe ko e ʻalu ʻo hā, mahino ʻaupito e fakahinohino, ko hoʻo ʻalu ʻo fanongonongo, ʻa e fanongonongo te u tala atu kiate koe. Pea tuʻu ai ʻa Siona ʻo ne ʻalu ki Ninive, ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova. Mo ne kalanga ʻo pehē, ʻoku toe ʻa e ʻaho ʻe 40, pea ʻe fakaʻauha ʻa Ninive. ʻE ongo tangata, ko u ako ʻa e fakakaukau mei heni. Kiʻi malanga ia faingofua mo nounou. Ka ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa naʻe ola lelei pehē ai ʻa e fakakaukau ko eni? He ʻoku tala mai kiate kitautolu, ko e nunuʻa e hala mo e taumuʻa ʻoku mou tuʻunuku ki ai ʻe Ninive. Ko hono nunuʻa eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku totonu ke mou fai, mou fakatomala pe ko hono toe fakalea ʻe taha, tafoki, U-turn. Ki he meʻa ko ē ʻoku finangalo ko ē ki ai ʻa Sihova. Pea naʻe hanga ʻe he foʻi kupuʻi folofola ko ia ʻo alasi honau loto. Ko e fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga? Sio ki he mālohi ʻa e folofola mo e malanga ʻa Siona, he naʻe ʻikai ke ne tala ʻe ia haʻane toe lea ʻaʻana mo haʻane toe fakakaukau, ko e fekau ʻalu ʻo tala e folofola ʻa Sihova. Sio ki he mafi ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Folofola tatau pē eni naʻa ne fekauʻi atu pea tuʻu mai. Folofola tatau ʻa e mālohi ko eni. Pea ʻoku tala mai leva ʻi he veesi hono 5. Tala mai, pea naʻe tui ʻa e fuʻu kakai ʻo Ninive. Pea fanongonongo ʻa e ʻaukai, mo nau ʻai ʻa e tauangaʻa mei he kakai māʻolunga ʻo aʻu ki he niʻihi ʻoku siʻi taha ʻiate kinautolu. Pea ʻi he veesi hono 6, pea naʻe ʻomi hono fakahā ki he tuʻi ʻo Ninive, pea ne tuʻu hake ia mei hono nofoʻanga, ʻo ne toʻo hono kofu tōtōlofa, mo ne kofu ʻaki ʻe ia ʻa e tauangaʻa, pea nofo ki lalo ʻi he efuefu. ʻOku ou tui ʻe toki fai ha talanoa kimui ange ki he natula e fakatomala. Ka tau sio, tā ko e fakatomala ʻoku ʻikai ke hoko pē ʻi loto, ka ʻoku hā ki tuʻa, pea fakahaaʻi. He ko e teunga tauangaʻa ko eni, hūfanga he fakatapu, ʻoku ngaohi ia mei he kiliʻi kosi lanu ʻuliʻuli. Pea ko e taumuʻa e ngaohi ʻa e teunga ʻuliʻuli ko ia ke tui ʻe ha taha ʻoku mamahi, mo ha taha ʻoku ne fakatomala ʻi he meʻa naʻa ne fai. Pea ko e fakaefuefu ko eni ʻoku ʻuhinga ia naʻe ngaohi mo fakafuo kitautolu mei he efu ʻo e kelekele. Pea ko e fuʻu sino ko eni ʻe toe foki pē ki he efu ʻo e kelekele ko ia. ʻA ia ko e fakahā ia, kapau Sihova heʻikai te ke ala mai ʻi hoʻo founga, ʻi hoʻo kelesi, ke fakamoʻui kimautolu ʻi he ʻalunga ko ia ʻoku mau fili ke mau ʻalu ki ai, ko homau ikuʻanga ē, ko e efu ʻo e kelekele. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau mātuʻaki mahuʻinga ia. ʻUluaki, tau sio ki he mafi, pea mo e mālohi e folofola. Ko e ʻuhinga ia ko ē naʻe ola lelei ai. Pea ʻoku ou tui au faifekau, pehē ange mai ko ʻetau malanga ʻe hangē ko e malanga ʻa Siona. Siona ko eni naʻe hola, meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua, pea tau sio ki he fuʻu kakai, pea mo e ola ʻo e malanga ko eni naʻa nau tafoki ʻo tali ʻa e folofola ko ia. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Faifekau, fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, he tānaki fakakoloa. Kiʻi ʻeko mai ki heʻeku fanongo ʻa e laveʻi e malanga ʻa Siona, Siona hola. He laveʻi e malanga ʻa Siona hola ʻi loto e kau fanongo. Kau hola, ʻe laveʻi pē hoʻomou malanga ʻi loto e kau fanongo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻEiki he fakakoloa. ʻOku ou fakakaukau, ko e mahuʻinga eni ko ē, faifekau mo toketā, ʻo e te talangofua. ʻĒmeni. Ko e pōpoaki ia on itself will make an impact. But God is looking for willingness. Ko e fuʻu taimi foki eni ʻoku, ko e mautolu ko eni he hemisphere ko eni, Ko e taimi eni e fili. Pea mahalo te kiʻi afe nounou pē ke tau kiʻi hoko ʻaki e fehuʻi hoko. Taimi eni e fili. Pea ʻoku tokolahi e kāinga lotu ia will come up with an excuse not to. He taimi e fili lakanga. Ka ke fanongo mai. ʻE lava pē ʻe he ʻOtua ia ʻi heʻene pōpoaki alone. But he is looking ki ha tokotaha ʻoku talangofua. Kiate au ko e foʻi fakakaukau ko ia, naʻe toki fakatokangaʻi tōmui ʻe Siona. He naʻe mei lava pē ʻe he ʻOtua ia ha faʻahinga taha. Ka ko e foʻi pōpoaki ʻa e ʻOtua ʻoku ne fiemaʻu koe. Ka ui atu ʻa Sione Kakala ka koe, ka ui atu ʻa Samisoni Lolo ka koe, ka ui atu au ka koe, manatuʻi ʻoku fiemaʻu koe. Ko e foʻi pōpoaki ko ia. Toketā, fuʻu lahi hoʻo kata, ka ke talanoa mai ange ki he mahuʻinga e fakatomala, ki he moʻui ʻa e Kalisitiane. Mālō. Fakamālō atu ki he Palesiteni Mālōlō, kuo ne ʻosi talanoa lelei mai ia ki he fakatomala, pea ʻoku ou fakamālō atu e fakamāʻopoʻopo fakakaukau. Mālie e taimi tau sio ki he lavameʻa ʻa e malanga ʻa Siona, kae tōnounou ʻa Noa, naʻe taʻu ʻe 120, pea pehē kia Lote. Ko e kiʻi toko tolu pē naʻe hao mei he toenga e fāmili. Ka e ngaahi talanoa, mahalo toki ʻi ai ha ʻū lēsoni ʻamui toki afe. Kae foki mai ki he fehuʻi. Ko e hā e fakatomala, ko e taimi naʻe tō ai ko ē Laumālie Māʻoniʻoni he kau ʻuluaki ʻaposetolo, tohi ʻa Ngāue vahe 2 veesi 37, 38, pea ongoʻi ʻe he kau tangata ʻenau fiemaʻu ke nau liliu, ʻe fiemaʻu ke nau moʻui pea nau ʻunu mai kia Pita, Pita. Ko e hā ʻemau meʻa ʻe fai ke mau liliu ai, Ngāue vahe 2 veesi 37 mo 38, pea ko e tali ʻa Pita, pea toki pehē ʻe Pita kia nautolu, fakatomala, ʻoku hoko atu e veesi ia ki he papitaiso. Ka ko e ʻuluaki lea ʻa Pita ko e fakatomala. Ko e foʻi lea ko eni ko e fakatomala, ʻoku haʻu ia mei he foʻi lea faka-Hepelū, ʻuhinga ua. ʻUluaki, ko e tafoki, to return, pea ko e ua hono ʻuhinga to feel sorrow, ke ke ongoʻi mamahi. Ko e tuʻu ko ē he lea faka-Kaliki, metanoia, pea ʻoku ʻuhinga ia, ko e liliu ʻo e fakakaukau hili ange ha ʻulungaanga kuo te fakahoko. Ko e taimi ʻoku ke fakamāʻopoʻopo kātoa ia ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa e fakatomala, ʻoku te lava pē ʻo pehē ko e fakatomala, ko e mamahi ʻoku te aʻusia, ʻi he mamahi ʻoku te aʻusia, ʻoku haʻu ai mo e fakakaukau ʻa e liukava ʻa e moʻui ʻo tafoki, ʻosi ngāueʻaki ʻe he faifekau ʻa e foʻi lea ko e U-turn, ʻo tafoki ʻaupito pea mei ai. Ko e fehuʻi leva, ko e faʻahinga mamahi fēfē eni ʻoku tau talanoa ki ai? 2 Kolinitō vahe 7 veesi 10, he ko e mamahi ʻoku taau mo e ʻOtua, pe ko e godly sorrow, ko e foʻi lea fakapālangi ia, ʻoku ne langaki ʻa e fakatomala ki he fakamoʻui. Ka ʻikai toe fakatomala ai, ka ko e mamahi fakamāmani ʻoku ne langaki ʻa e mate. So usually ko e taimi ʻoku ou faʻa nofo fakakaukau ki ai ki he fakatomala, faʻa pehē pē fakakaukau. ʻOku ʻi ai e taimi, ko e taimi ko ē ʻoku te fai angahala ai, pea maʻu kita he polisi. ʻOku te loto mamahi. Ka ʻoku ʻikai ko e loto mamahi ko e kovi naʻa te fai, ko e loto mamahi ko e maʻu kita. Pea ko e polisi, ʻoku lava pē ʻo tuʻu ko e polisi ʻo e lao, pe ko e maʻu kita hoto hoa, ha polisi pē. Ko e fakatomala, ko e mamahi ko ē ʻoku ou talanoa ki ai, ko e mamahi ʻi he aʻusia moʻoni ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni hoto loto, ʻo te ʻilo ko e te meʻa ʻoku fai ʻoku hala, ʻoku te fakatomala leva ai. Mahalo ko e talanoa ʻoku ou lava fakakaukau ki ai, ko e taimi naʻe tuhuʻi hangatonu atu ai ʻe he palōfita ko ē ko Nētane kia Tēvita. Tēvita, ko koe naʻa ke fai e pango ko eni. Ko e foʻi tafoki pē ko ē ʻa e tuʻi ko eni mo ʻene mafai, I have sinned. Ko ʻene foʻi lea ia. Pea mālō, fakafetaʻi ki he ʻEiki naʻe taha pē foʻi talanoa Patisepa he Tohi Tapu. Naʻe ʻikai ke toe ua. Ka ko e alasi ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e loto. Ke fakatokangaʻi atu e veesi, ko te aʻusia e mamahi fakaʻotua ʻi he ʻulungaanga naʻa te fai. ʻOku ʻikai ke te toe fiemaʻu ke te toe fakatomala, he kuo te mavahe kita pea mei he angahala ko ia. Kapau leva ʻe fulihi, ko e fakatomala leva ia, ʻe ʻikai toe fai ko e foʻi tangi pē mo e mamahi. Ko e liliu moʻoni e moʻui naʻe ʻosi talanoa ki ai e faifekau. ʻOku hā, repentance ʻoku hā ia ʻi he fakatafoki ʻa e moʻui. Ko e taimi pē ʻoku te fakatomala ai, ʻoku vete ʻete angahala. ʻO fai totonu ʻa Sihova, 1 Sione vahe 1 veesi 9. Ke ne fakamulimuli mo fufulu ʻe tautolu mei heʻetau taʻemaʻa. ʻOku te tafoki mei heʻete angahala. Ko e foʻi veesi foʻou eni naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻe au. Lea Fakatātā vahe 28 veesi 13, pehē lau: ʻE ʻikai monūʻia ia ʻoku ʻufiʻufi ʻene angahala, ka ko ia ʻoku vete ia mo liʻaki ia. ʻOku ʻikai ko e vete pē. Ko e vete mo liʻaki ʻe maʻu ʻe ia ʻa e ʻaloʻofa. Ko e toe foʻi veesi foʻou ia ʻoku ou maʻu he ako lēsoni ko eni. Ko e Lea Fakatātā, ko e vete pea liʻaki ʻoku ke maʻu ʻa e ʻaloʻofa ʻa Sihova. Ka ʻikai ngata ai, ʻosi ʻete liʻaki ʻoku te ʻaʻeva ʻi he moʻui foʻou ʻoku maʻu ʻia Kalaisi. Taimi lahi te fanongo fakakaukau ke fakatomala pau. ʻE hangē ʻoku meimei tō fakailifia ka ʻoua ʻe ngalo ʻia koe 2 Pita vahe 3 pea mo e veesi hono 9. ʻOku ʻikai fakatuotuai ʻe he ʻEiki ki heʻene talaʻofa. Ka ʻoku kātaki fuoloa kiate kitautolu, ʻo ʻikai finangalo ke ʻauha ha tokotaha, ka koeʻuhi ke hoko ʻo fakatomala kotoa pē. Tau fakatomala, ka tau moʻui. Mālō faifekau. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ʻEiki he tākiekina. Ne fokotuʻu e fakakaukau. Tokolahi foki tautolu, tau toki fakatomala pē he maʻu. Kapau naʻe ʻikai ke maʻu ia ke fakatomala. Ka ʻoku ne ʻomai e foʻi fakakaukau mahuʻinga ʻaupito. ʻE tangataʻeiki faifekau, naʻa ke lave ki he kili e kosi ʻuliʻuli mo e fakaefuefu. Ko e fakafoki kitautolu, naʻa mo lave lōua ki he U-turn. Ko e fakafoki mei he tuʻunga kovi ki he tuʻunga e kamata foʻou. Dust, efu. New beginning. Pea ko e fakatomala ia. Ke te kamata foʻou. ʻE kau fanongo, ko e kamata foʻou, ko e liʻaki. Lave ki ai e toketā. Ko e liʻaki fakaʻaufuli. ʻIkai ke ngata he vete, kae liʻaki. ʻOua ʻe vete, pea toe foki pē, ʻo toe ʻai ko e liʻaki ia. Kae lau ia ko e fakatomala. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻaho hoko. An angry, restless missionary. Masi, fakakaukau ke ʻoku ʻikai ke ʻita e kau misinale. ʻOku ʻikai ke taʻemanonga e kau misinale. Tau kiʻi fanongo mai, ke natula eni e kau misinale, ē? ʻIta, taʻefiemālie. Faifekau, fakamolemole, kiʻi fakatalanoa mai ange ki he ʻulungaanga ʻo Siona, pea mo e lēsoni te tau maʻu mei ai. ʻOku ou kei fifili pea u moʻu taufuʻua ki ha taha ʻoku ʻita ʻi he ola lelei ʻa ʻene ngāue. Pea ʻikai ko ha kiʻi ola lelei eni. Ko e fuʻu ola kāfakafa mei he muiʻi kolo ko ē ki he muiʻi kolo ko ē, mei he lalahi ki he iiki, kau atu ki ai ʻa e fale ʻo e tuʻi. Ka ʻoku tala mai ʻi he vahe 4 veesi 1 ki he 11 te u talatalanoa atu ai, naʻe aʻu ki ha tuʻunga talaange ʻe Siona, ifo ange mate ia. ʻA ia ʻoku mahino mai ʻa e kehekehe ko ē ʻa e fakaʻamu ʻa Siona. Pea ʻoku mei lele atu ʻeku fakakaukau mo ʻeku mahamahalo, manatuʻi e ʻeke ko ē ʻa e ʻeiki vaka kia Siona. Ko hoʻo haʻu mei fē? Pea ko e tali ʻa Siona, ko e Hepelū au. Hangehangē ko e palopalema ko eni naʻe aʻu mai ki he fuakava foʻou ʻa e fefine Samēlia, ko e Siu koe, ko e Senitaile, anga fēfē ke fakainu ʻe he Senitaile Siu. Pea naʻe ʻosi aʻu tonu ʻa Siona ki Ninive, ʻo ne ʻilo ʻa e fītaʻa ʻo e faʻahinga kakai ko eni. Pea mahalo ko e fakakaukau ʻa Siona, ko homou tuha ko e mate. ʻIkai ke toe ha ʻamanaki ia. ʻA ia ko e fakaʻamu ʻa Siona, fakaʻauha kinautolu ʻaki e afi. Ko e ʻuhinga hono ua, tā ʻoku mahino mai heni ʻa e māʻolunga ange tokanga ʻa Siona ki hono ongoongo. He ʻoku ne hanga ʻo ʻiloʻi ko e ʻOtua ko ē ʻoku ʻalu ʻo fakafofongaʻi, ko e ʻOtua ʻe fai meesi. Pea kapau te ne talaange ʻe fakaʻauha ʻe Sihova, koeʻuhi ko ʻenau faianga ʻi he ka ʻe ʻosi e ʻaho ʻe 40 teʻeki ke nau fakatomala. Pea ka liliu leva e ʻOtua ʻo fai meesi kia nautolu, ko e meʻa ko ē ʻe ʻalu he ʻea mo e talanoa, taha e fuʻu palōfita loi moʻoni. ʻA ia ʻoku nofo leva Siona ia ʻo siofi ia. Ka ʻikai siofi e kakai ko ē ʻoku taumuʻa ai ʻa hono ui ʻe he ʻOtua ke ʻalu ʻo fakamoʻui ʻi he pōpoaki. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau mātuʻaki mahuʻinga ia. Tala mai kiate kitautolu, ko e ʻuhinga ē naʻe hifo ai ʻa Sīsū. Neongo ʻetau fakafepaki mo e angatuʻu. Tala mai he Kosipeli ʻa Luke 19 veesi 10, he naʻe haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata ke kumi mo fakamoʻui ʻa e sipi kuo mole. Ko e misiona ia ʻa e ʻEiki. Neongo ko e kakai fakafepaki kitautolu kiate ia, naʻe aʻu pē ʻo mate ia ki he kakai fakafepaki. Kehe pē ke fakamoʻui kinautolu. Pea naʻe totonu ke mahino ia kia Siona. ʻOku ou tui pē ʻe faifekau kae ʻumaʻā e toketā, taimi lahi ʻoku tau fepaki mo ha ngaahi fakafeʻātungia pehē ni. Ka ʻoku ou tui tau sio fakalaka atu, kehe pē ke ʻi ai ha laumālie ke fakamoʻui. Fakaʻosi ʻaki, naʻe tokanga ange ʻa Siona ia ki he kiʻi fuʻu ʻakau ʻi he laumālie ʻo e kakai. Ē? Ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻi he ui ʻa e ʻOtua? ʻOku mahuʻinga nai e koloa fakamatelie, pe ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga mānava ʻia nautolu? He ko e taumuʻa ʻa e ʻOtua ke kumi ʻa ia kuo mole, fakamoʻui ia. Pea ko e misiona ia kuo tuku mai kiate kitautolu, pea meʻapango kuo aʻu ʻa Siona ki he tuʻunga ko ia. Mālō ʻaupito faifekau. Vave pē mei au he fakakaukau, he ʻoku nofo, mahuʻinga kiate au. ʻOku nofo pē ʻo fakakaukau, a reflection. Tā ko e meʻa eni ʻoku ʻita e kau misiona, kau misinale. Tā ko e meʻa, lahi e tokanga e kau misinale ki he ia. ʻA ia ʻoku moʻoni e lau ʻa e faifekau pē kuo ʻosi mālōlō atu mei he ngāue. Vakai e kau misinale naʻa ku nau suka mo toto māʻolunga ʻoku nau faʻa ʻita ai. Mo tai fiemālie. Fakafetaʻi muʻa e fakakaukau mo e tākiekina mālie kuo ʻomai ʻe faifekau ki he lēsoni ʻo e ʻaho ko ia. Toketā, talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e fakamolemole. ʻOku anga fēfē nai ʻa ʻetau malava ke tau maʻu e faʻa kātaki, loto ʻoku manavaʻofa kiate kinautolu ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai totonu ke nau maʻu ʻe nautolu ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua? Fakamālō atu pea ʻoku ou kei mamali pē he talanoa ʻa e Palesiteni Mālōlō. Naʻa ku lave atu pē ʻanenai, ko e faʻahinga kakai fēfē kau ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e kakai, ʻe kau mo kakai ʻita, ē? Ko e tohi ko ē ʻa Luke, vahe 9, veesi 51 ki he 56. Ko e kiʻi talanoa ʻo natula tatau pē. Naʻe fononga hifo ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ākonga ʻo nau aʻu mai ki he kiʻi kolo ʻo Samēlia. Pea ʻai ke nau hū atu ki loto, mahalo pē ke nau mālōlō, ʻikai ke loto e kolo ke hū atu ʻa Sīsū mo ʻene kau ākonga. Ko e tafoki pē ʻa Sēmisi pea mo Sione ko e ongo tautehina. ʻOku ʻiloa pē naua ko e Sons of Thunder. Na tafoki pē ʻo ʻeke ki he ʻEiki, ʻEiki, fekauʻi mai pē koe, ka ma tala ki he afi, ke tō mei langi ʻo fakaʻauha e kolo ni. Hangē pē naʻe fai ʻe ʻIlaisiā. Ē? Ko e natula eni e kau ngāue ʻa e ʻEiki. Kuo pau ke u toe afe au mei he fakakaukau ko eni, ʻe faifekau kae ʻumaʻā e Palesiteni Mālōlō. Ko hotau natula eni. Pea ʻoku ou mālieʻia he fakalea ʻe he tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, ʻa e mahuʻingaʻia ange ʻa e palōfita ʻi heʻene kiʻi ʻulu ʻakau. Ko e taimi lahi ko ē, ka ʻoku ʻikai ke toe fakalaka atu e meʻa te au. Ko e taimi ʻoku ou nofo, ko e hā e fanga kiʻi ʻulu ʻakau ʻoku tau mahuʻingaʻia ai? ʻO laka ange ia ʻi he laumālie. Taimi lahi tau fakalongoaʻa he ngaahi polokalama naʻe totonu ke pehē mo pehē, pea ʻomai ʻa hai mo hai ke pehē mo pehē, kae tuku atu ē mo ē, kae ngalo ia tautolu. All of this, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga. Ko e laumālie ʻoku mahuʻinga. Tuku pē ke u vahevahe atu muʻa mei heʻeku faiako. Ko e taimi faiako, ko e taimi ʻoku te faʻo ko e taimi ʻaʻahi sivi. Ko e kau tama ko ē ʻoku angalelei ko ē ʻi loki ako. Ko e faingofua, faingofua ʻenau sivi. Ko e molū atu, kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi tali meimei tonu, ʻoku faingofua pē hono fakatonuki. Ko e kau angalelei ia. Ko e kau tama ko ē ʻoku ʻasi mai ko ē ʻenau pepa sivi ko e kau tama ʻoku nau kiʻi matengataʻa he kalasi. Ko e taimi ʻoku siviʻi ai ko ē moʻui fakalaumālie ʻa e faiako. Ka faʻa ngalo maʻu pē ia tautolu. Ko e kelesi, ʻoku ʻikai ke ʻave kelesi maʻa e tamasiʻi ako ʻoku A. ʻOku ʻikai ke ʻave maʻa e tamasiʻi ako ʻoku sai taha. Ko e kelesi ʻoku ʻave maʻa e tamasiʻi ako ʻoku kovi taha ʻene grade, ko e kelesi ʻoku ʻalu ki ai. Ko e haʻu ʻa Kalaisi, ko e haʻu, naʻe ʻikai ke haʻu ki he māʻoniʻoni. Ka naʻe haʻu maʻa kinautolu ʻoku mahamahaki. Faʻa ngalo maʻu pē ia tautolu. Ko e foʻi lea naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū heʻene hanga ʻo valokiʻi ʻa e ongo ākonga, veesi 56. ʻOku ʻikai siʻi te mo ʻilo ʻa e anga ʻo homo loto. Ko ʻetau natula pehē he ʻikai ke tau ʻilo e anga ʻo hotau loto. Kapau naʻa tau ʻiloʻi, tangata mo fefine ngāue ʻa e ʻEiki, ʻa e fonu angahala ʻa e loto, mo ʻetau fuʻu masiva ʻo tau fiemaʻu ʻa e kelesi fakafiamoʻui ʻa e ʻEiki, ko te aʻusia e kelesi ko ia, ʻoku ʻikai ke te toe hanga ʻe kita ia ʻo fūfū ʻa e lelei ko ia mei ha toe taha kehe. ʻOku te vahevahe atu ʻo aʻu pē kiate kinautolu ʻa ē ʻoku te pehē, siʻi meʻa fakahela, mole ivi, ʻa e vahevahe ʻa e kelesi ʻa e ʻEiki. ʻUhinga ʻoku te ʻiloʻi kita, ʻoku ou ʻiloʻi au au, mo ʻeku angahala, mo ʻeku tōnounou. I have no time ke u toe hanga ʻo assess pe fakamāuʻi, tulou atu, ʻa e tokotaha kehe mo e tuʻunga ʻoku ne ʻi ai. All I can do, ko e vahevahe ʻa e fuʻu lelei ʻoku ou anuanu ai, he ʻilo naʻa liliu ai hono laumālie. Mālō. ʻĒmeni. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tākiekina fakamāfana. Tā ko e taha kotoa pē he lalolangi ʻoku tau mahuʻinga tatau ki he ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki. We all have an equal opportunity for the grace of God, regardless of who we are. Pe ko e faifekau, pe ko e tangata ngāue. Ka ko e taimi lahi, moʻoni ʻaupito, ʻaupito, tangataʻeiki palesiteni mālōlō mo e toketā, kuo hoko e ngaahi kiʻi fuʻu ʻakau ʻi heʻetau moʻui ke mahuʻinga ange ia he laumālie ʻoku totonu ki he puleʻanga ʻo e langi. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Pau mai ni ka fakaʻosi ʻetau ako lēsoni. ʻAho Tuʻapulelulu. A two-way street. Ko e hala ʻe ua ke tau fefonongaʻaki, ko e ʻalu atu mo e haʻu. A two-way street. Ko e hā e lēsoni ʻoku tau lava ʻo ako mei he talanoa ʻo Siona, tautefito ʻa e mahuʻinga ki he nofoʻia ʻa e ʻofa fakaʻotua ʻetau moʻui, faifekau? Fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ke pehē ke tau talanoa kia Siona ʻoku tau hao kitautolu. Kiate au ia ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻelemēniti ʻi he talanoa ni ʻoku ou kei fihia atu ai. Ka ko e konga mahuʻinga ko eni, kuo ne hanga ʻo ʻomai ʻa e tali ki ai. Te u lave pē ki he tohi ʻa Sute, vahe pē foki ʻe 1. Talamai he veesi 21, ʻo tauhi ʻakimoutolu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻofa ko eni, ko ia ia te ne hanga ʻo fakaivia au. Pea hanga pē ʻe Sute ʻo tuhuʻi mai ʻa e ola lelei ko ē ʻetau nofo ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. He veesi 22, he te ke manavaʻofa ai ki he niʻihi kehe. ʻOku ou tui pē tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā e toketā, ko ʻetau ngāue, ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ko e ʻakaʻaka maka mo e sītuʻa pea mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku fai. Hangē ko ē ʻoku fakafepaki pē ia he taimi kotoa. Pea ʻoku faingataʻa leva ki hoto loto fakaekakano ke te ʻofa ki he faʻahinga kakai pehē. Ka ʻoku hanga ʻe Siuta, kapau ʻoku tau hangē ko Siona, ke mahuʻinga ange ʻetau ongoongo, pe mahuʻinga ange kiʻi fuʻu ʻakau, ko e solovaʻanga ki he palopalema ko ia, ke tau ʻofa ki he niʻihi kehe, ko ʻetau nofo ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, he ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, naʻe aʻu pē ia mate ai. Naʻa ne aʻu ki he ʻakau, ko ʻene ʻofa. Pea ko hono hoko ʻi he veesi 23, tala mai, pea ko e niʻihi ke fakamoʻui ʻo hamusi mei he afi. ʻOku ou tui pē ke tau sio ki he ʻata totonu. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku hangē ko ʻeku fakatalanoa. Te fakaʻamu kita ke hake haʻate lotu, ʻOtua, ʻai ke lele atu he hala he ʻo tuiʻi atu ha fuʻu motokā pe ko ha fuʻu ʻakau ke ʻosi ai ʻene moʻui. Fiemaʻu e tuʻunga ko ia ke hamusi hake mei he afi ko ia. Ko e founga pē ke tau ikuʻi ai, ko e ʻofa ʻa Sihova, ke nofo ki ai ʻetau moʻui, pea ko e mahuʻinga taha ia ʻa e fakakaukau, pea ko e fehuʻi, ko e founga fēfē ke tau nofo ai ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Tala mai ʻe Siuta he veesi 20, ka ko kimoutolu ko e ʻofeina, ke langa ʻaki hake ʻa kimoutolu ki hoʻomou tui fungani māʻoniʻoni, pea lotu ʻi he māʻoniʻoni. Founga ʻe ua. Tau nofo ki heʻene folofola, pea langa hake ai ʻetau moʻui, ʻi heʻetau tui ki he moʻoniʻi folofola ʻoku tau nofo ki ai. Ko hono ua, tau pelu tui ʻi he lotu ʻo fetuʻutaki mo Sihova, kae lava ke nofo ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui fakafoʻituitui. Mālō ʻaupito. Mālō lahi faifekau ʻa e tākiekina mahino pea fakalaumālie. ʻOku ou nofo au ʻo fakakaukau he kiʻi fakakaukau ko eni ʻo e kosipeli. Koeʻuhi, ko e foʻi natula e fakakaukau, ko e halanga ʻe ua. Tala mai foki he faifekau, tau nofo kia Sihova, pea ʻe lava ke tau ʻofa. Kapau te u kiʻi lea kia tautolu kau lotu, kau lotu eni, tautolu ko eni tau tala ko. He fē kapau te u pehē Siasi ʻAhofitu. Tautolu Siasi ʻAhofitu. Ko hotau siviʻi eni, kapau ʻoku tau nofo kia Sihova. He ʻoku talanoa e kosipeli. Ko ia ʻoku ne tala ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, kae fehiʻa ki hono tokoua, ko e fuʻu loi ko ē. Tā ko e moʻoni eni ʻo e malava. Tau nofo kia Sihova. Pea ko e fakahāsino ʻo e ʻofa kia Sihova, ko ʻetau ʻofa. Ko e two-way street ia, ko ʻetau ʻofa ki hotau kaungā fononga. Toketā, naʻe ʻilo pē ʻe Sihova e loto ʻo e palōfita. Meʻa ni, ko e hā naʻa ne kei fiemaʻu ai pē ia ke ʻalu ʻo fai e fekau naʻa ne tala ki ai. Lolotonga naʻa ne ʻosi ʻafioʻi lelei pē ʻa e loto ʻo e palōfita. Fai mai ha kiʻi fakakaukau ki ai. ʻOku ou tui faifekau ko e tali pē ena naʻa ke ʻomai. Ko e palōfita ko e fuʻu tama lotu loi. Ko e, naʻe ʻi ai pē kau palōfita, ʻa e kau palōfita ʻi he kuonga Siona, contemporaries, at least, hangē fakatatau ki he ngaahi commentary ni, naʻe ʻi ai ʻa Maika, Hōsea, ʻĀmosi. Ko e kau palōfita ia he taimi ko ē ʻa Siona. Naʻe meimei lava pē ʻe Sihova ʻo fekau kinautolu ke nau ʻalu. Kae hanga ʻe Sihova fekau ʻa Siona ke ʻalu. Again, ko e fakamolemole, ʻoku ou nofo pē foʻi fakakaukau ko ia, kau tangata mo e kau fefine ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga au ia ki he kau faifekau pē, ʻikai, kau toʻo fatongia, ʻeletā, tīkoni, taki pāfainitā, whoever it is. ke toʻo fatongia he lotu, kau faiako. ʻOku ou nofo he fakakaukau ko ia because many times ʻoku hanga ʻetau ngaahi leipolo fakalotu ʻo kuihi kitautolu ki he ngaahi kovi, tulou, ki he ngaahi hā, ngaahi angahala, te u fakalea pē ko e angahala. Pe ko e ngaahi loto ʻoku kovi, ka ʻoku tanumia ʻi loto, we don't see it. Kae ʻoua leva pē, kuo hanga ʻe Sihova ʻo ʻave atu koe ke ke ngāue fakamisinale ki ha tokotaha ʻoku ʻikai ke ke fie ngāue fakamisinale ki ai. ʻOku ou faʻa laveʻi ko e tangata heni ʻoku faʻa malanga, ʻoku faʻa fanongo ʻene malanga, Doctor Henry Wright, faʻa pehē tangata. Ko tautolu ko eni he lotu, ʻoku hanga pē ʻe Sihova ʻo ʻomai e kiʻi foʻi tokotaha pe ko e kiʻi foʻi toko ua ʻi Saione, ʻo te nofo pē ʻo matamatalili kia nautolu. Tā ko ʻene foʻi lea lea ʻo pehē, praise the Lord. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi tokotaha, pe ko e kiʻi foʻi toko ua, ʻoku tuku mai ʻe Sihova ʻi Saione, ke ne sanipepaʻi ho loto. By the time ke lava moʻui fakataha mo e tokotaha ko ia ʻi he lotu, ʻoku ke lava koe ʻo moʻui hēvani. Ko ʻene fakalea ia. Loma vahe 2 veesi 3 mo e 4. Pea ko koe, tangata ʻoku ke fakamāuʻi ʻakinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi meʻa pehē, ka ʻoku ke fai pehē pē mo koe, ʻoku ke mahalo te ke hao koe mei he fakamaau ʻa e ʻOtua? Hoko atu ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Pea ʻoku ke loto manuki ki he lahi faufaua ʻo e angalelei ʻa Sihova, mo e faʻa kātaki ʻa Sihova, mo e kātaki ʻofa ʻa Sihova, ʻo ʻikai te ke ʻilo ko e angalelei ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ke tataki koe ki he fakatomala. Ko e ngaahi lelei kuo u aʻusia, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke u hanga ʻe au ʻo fakatonutonu ai ha taha, pe te u hanga ʻo fakamāuʻi ai ha taha. Ka ko e ngaahi lelei kuo u aʻusia, mo e ngaahi lelei kuo u mātaaʻia, ko hono taumuʻa ke tataki au ke u fakatomala. ʻOku ʻi ai e talanoa ʻe taha ʻi he folofola, ʻoku natula tatau mo e talanoa Siona. Ko e talanoa ʻo e foha lahi maumau koloa. Foki ʻa e kakai, mahalo ko e taimi ni ʻoku ke ʻilo pē naʻe ʻosi mahino kuo fakalaka e foʻi ʻaho ʻe 40 pea mahino ki Ninive kuo nau moʻui, mahalo pē naʻa nau kātoanga, he naʻe ʻikai ke fakaʻauha nautolu. Foki mai ʻa e foha lekeleka mei heʻene maumau koloa, pea lele kātoanga. Ka ko fē koā e foha lahi ia? Naʻe ʻi tuʻa pea ʻita ki heʻene tamai. Tatau lōua pē ongo foʻi talanoa, naʻe fakaʻosi lōua ongo talanoa, ʻoku haʻu e ʻOtua kumi ʻene palōfita, ʻoku hū mai e tamai kumi ʻene foha lahi, ʻa ē pē ko ē naʻe nofo ʻi ʻapi. Tā ko e fakaʻosinga ʻo e talanoa, fehuʻi lōua pē. Pea naʻe ngata e talanoa, naʻe ʻikai ke fakaʻosi talanoa ai. ʻIkai ke u ʻilo ki he ikuʻanga talanoa Siona, pea ʻikai ke u ʻilo ki he ikuʻanga foha lahi. Naʻe hū pe ʻikai, ka naʻe ngata e talanoa. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate au, Siona, ko e tokotaha ngāue ʻa e ʻEiki, foha lahi, naʻe ngāue pē fale ʻo ʻene tamai. Ko e meʻa pē ʻoku mahino, ʻoku tukuʻi mai e fehuʻi kia koe pea mo au. ʻOku ta kei ngāue ʻi he fungavaka ʻo e lotu. Toʻo fatongia ai. Ko e fakaʻosi ʻo e talanoa, ko koe ia pea mo au. Ko e fakaʻosi ʻo e talanoa, ko koe ia pea mo au. Mahino pē ia kiate au. Ka ʻeke mai kiate au he ʻaho ni pe fēfē, ko e moʻoni e lau ʻe kamata ʻaki ʻanenai. Ko e ʻaho ni. Ko e taimi eni ke fakatonutonu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻoku taʻefeʻunga pea mo e kelesi ʻa e ʻEiki. ʻOku feʻunga ʻa e taha, I mean, ko e toe taʻefeʻunga ange ʻa e tokotaha ko ia, ko ʻene toe fiemaʻu ange ia ʻa e kelesi ʻa e ʻEiki. How dare ʻa koe pea mo au ta fakafaingataʻaʻia ia. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ke aʻu kia nautolu. Ko koe pea mo au, ko e vaka taua. Ke aʻu ai ʻa e kelesi kia nautolu. Pea ʻi he aʻu ʻa e kelesi kia nautolu, ʻofa ange, ʻoku te toe moʻui pea mo kita ʻi he kelesi tatau kuo hanga ʻe he Lami ʻo fakaʻinasi ʻaki kitaua. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito Toketā. Tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻo e uike ni. Pea mo hono fakamāfana fakalaumālie ʻa e tākiekina kuo mo fai maʻatautolu mo e kau fanongo ʻi he ʻaho ni. Faifekau, fakamolemole. Fai pē muʻa ha kiʻi fakamāʻopoʻopo ki heʻetau lēsoni, pea tau toki fakaʻosi ʻaki haʻatau lotu. Mālō. ʻOku ʻi ai e fehuʻi lalahi ʻe fitu. Pea ko e taha e ngaahi fehuʻi ko ē naʻe fai ʻe he ʻeiki vaka kia Siona, naʻa ne talaange kiate ia, ko e hā hono ʻuhinga ʻa hoʻo pehē? ʻO pehē fēfē, ʻa koe ʻoku mohe? Tuʻu hake, ui ki he ʻOtua ʻoʻou, heiʻilo ʻe manatuʻi ʻa kitautolu ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau mate. ʻOku mahuʻinga e fakakaukau ko eni, he ko e misiona naʻe fai ʻe Siona ke fakamoʻui. Ko e kuonga ʻoku tau ʻi ai, pea ʻoku talanoa e veesi ko eni, ko e lotolotonga ko ē ʻenau moʻui, ko e mate. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻamanaki ia. Ko e feituʻu pē ʻoku ʻi ai ʻenau ʻamanaki, ko e ʻOtua ko eni ʻo Siona. He ko ʻene tali, ko e Hepelū, pea mau lotu kia Sihova ko e ʻOtua moʻui. Ko e ʻamanaki eni, tatau pē tui mo e taʻetui. ʻI he lotolotonga ko eni ʻo hangē ko e Kōviti 19, ʻoku tau talanoa mate mo tau fakaongoongo ko e tokofiha ʻoku mate ʻi he ʻaho ni. Fēfē ʻetau fānau mo e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai, naʻa ko ha pōpoaki tuku e mohe. Tau ʻā hake fakalaumālie he ʻoku ʻi ai e fatongia, pea ʻai ʻa Sihova ko eni ʻoku tau talanoa, ke hoko ko ho ʻOtua. He ʻikai ke ke lava koe ʻo ui ki ha ʻotua ia ʻoku ʻikai ko ho ʻOtua. Pea ko e ʻamanakiʻanga pē ia ke fakamoʻui kitautolu pea mei he mate. Pea ko e fakaʻamu pē ia e houa ko eni, pea mo e fakaafe ki he laumālie kotoa pē ke tau tuʻu hake, pea tau ui kia Sihova, ʻilonga ha pole ʻi he moʻui ko eni ʻe ngalingali ʻe mole ai ʻetau ʻamanaki. Ka ko ʻetau ui ki he ʻOtua moʻui ko hotau ʻOtua, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki te ne hanga ʻo fakamoʻui kitautolu. ʻOfa lahi atu pea mo e talamonū. Mālō, ko e kakato ia ʻetau lēsoni kuo akoʻi ki he uike ni, pea ke fakaʻosi ʻaki haʻatau lotu, ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, mau momoi atu kiate koe e folofola kuo fai hono tōkaki. ʻIo, ʻEiki. Ke fakakoloa ʻaki e loto ʻo kimautolu fanongo. Ke mau ʻunu mai ke tau vāofi pea mo koe, he pilikimi ʻo taimi ki ʻitāniti. Tāpuekina ho faifekau, ko mai tōketā, fakamonūʻia honau ongo fāmili. ʻA e kau fanongo, maluʻi ʻa kimautolu mo tauhi ʻo ʻōfakiʻi mei he fuʻu mahaki fakaʻauha ni. Aʻu atu ʻemau lotu ki he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona, kiate kinautolu kuo mole honau ngaahi ʻofaʻanga. Kau mai ho Laumālie, he fononga ʻoku mau fai, mei he uike ni ki he uike foʻou ʻe taha ʻo e fonongaʻanga. Kapau ʻe pehē, te mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito kau fanongo, ʻa e kei tuku taimi, ka mou meʻa mai ke tau kaungā kau fakataha ʻi he folofola kuo fai hono akoʻi. Fakamālō atu ki he tōketā, kae ʻumaʻā e faifekau ʻi heʻetau kau fakataha he ʻaho ni he lēsoni. ʻOatu e fakaafe, taimi tatau e uike kahaʻu, ki he lēsoni 13. Mou meʻa ā, tau toki felongoaki. Mālō ʻaupito.